Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. C'est un plaisir pour moi de vous retrouver aujourd'hui. L'ultimatum de départ volontaire de l'armée burkinabé lancé par le chef d'état-major général des armées expire ce lundi 31 juillet 2023. Le chef d'état-major général des armées indiquait le 20 avril dernier dans sa décision que les militaires qui ne se sentent pas concernés par la dynamique enclenchée pour la lutte contre le terrorisme sont invités à soumettre leur demande de départ volontaire au plus tard le 31 juillet 2023. Passé ce délai, il ne sera plus désormais toléré de cas d'indiscipline de nature à saper la reconquête du territoire. Cette décision faisait suite au constat que certains militaires déployés sur les différents théâtres d'opérations intérieures manquent d'engagement. Dans la région des Hauts-Bassins, des habitants des villages de Flasso, Madinakoura, Banwale, Sioma, Nematoulaye se dirigent actuellement dans la commune rurale de Padema, située dans la province du Houet. Cette situation fait suite au passage d'individus armés dans le village de Sioma le 26 juillet dernier. Ils ont tué un imam et son fils. 24 autres personnes ont perdu la vie par noyade dans un cours d'eau au cours de leur fuite. Ces populations ont abandonné leurs champs et certaines ont perdu leur bétail. Le procureur général proteste contre la libération de la guérisseuse traditionnelle de Komsilga, Amsetou Nikiema, par des militaires armés au tribunal de grande instance de Ouaga 2. Selon son communiqué, Amsetou Nikiema a été remise aux militaires sur instruction du directeur général de l'administration pénitentiaire qui a agi sur ordre du ministre de la Justice. Suite à cela, l'Union des jeunes avocats et l'intersyndicale ont exprimé leur indignation. Ils ont suspendu toutes les activités en juridiction. Le chef de l'État burkinabé, le capitaine Ibrahim Traoré, et le président de la Fédération de Russie, Vladimir Poutine, ont échangé samedi dernier en Russie. Le président de la Russie, Vladimir Poutine, a remercié le président de la transition pour sa participation au deuxième sommet Russie-Afrique et souligné que les liens entre les deux pays sont amicaux. Il a aussi décidé de la réouverture de l'ambassade de Russie fermée depuis 1992. Le chef de l'État, Ibrahim Traoré, a, au cours des travaux, souhaité le renforcement des échanges commerciaux entre les deux pays. Il a aussi sollicité la construction d'une centrale nucléaire pour répondre aux questions de l'énergie électrique et des hydrocarbures. La Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, a tenu son sommet extraordinaire hier à Abuja, au Nigeria, sur la situation au Niger. La CEDEAO exige la libération immédiate du président Bazoum et le retour complet à l'ordre constitutionnel. Elle donne dans un sens un ultimatum d'une semaine aux auteurs du coup de force au Niger, faute de quoi elle interviendrait par force. La CEDEAO a décidé, entre autres, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes entre les pays de la CEDEAO et le Niger, le gel des avoirs du Niger dans les banques centrales de la CEDEAO, de la BCEAO, des banques commerciales, des responsables militaires auteurs du coup de force, ainsi que leur interdiction de voyager, la suspension de toute aide financière et transactions avec toute institution financière. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Tẽn yibeoogem sãn-biisi, Savane Télévision get pa tõnd paame lame n pʋʋs yã na n dɩkd kɩba koeesa ne mood sẽn be d nosẽ n pʋ ne yã rũnã tõnd na n teega yãmba tɩ yaa juillet kiugrã sẽn 61 bãng tĩ tɩ yaa rũndã rarame la sodaasã taoor soab sẽn yãk n kõ sodaas kẽere wĩnigba tɩ b bãngẽ b bõanga n yõka dɩl b ra wĩnigame bala tɩ sodaas ninsã sẽn yãk b yam n be zabrã pʋg yaal yaala yaa bãng bala tɩ b tara wakato tɩ yaa rũnã la tɛkda tɩ sã n miki tɩ pa na n kẽ zabrã neb sũur fãa bɩ b yiis b to fas wotone dɩl yaa rũnã zĩ wa kiugrã sẽn. 61 la tekd wotone tɩ d sã n na n maane tẽere avril kiuurã sẽn pisi sẽn loog wotone. Sodaasã taoor soaba bãmb da kellame n yiis koɛɛga n wilgi tɩ sodaas ninsã sẽn get tɩ zabd na kẽnd ning b sẽn gãneg wotone n zabd ne terrorist rãmbã pa tab raabo pa rat n kẽ tʋʋmdã pʋg ne b sũur fãa la b yam fãa la b pãng fãa tɩ b tõog n zab ne nin-bãmbã bʋ pĩndi n tog n gʋl b yʋya n kos sore tɩ b kõ b sore tɩ b tɩ bao zĩig n zĩnd n vʋʋse tɩ b paam n kẽng ne tʋʋmdã taoore n fãa Burkina Faso wã. Rɩl b wilgame tɩ f me sã n paoog gʋls f yʋʋre yetɩ f na n loogame n paa zabrã pʋgẽ n kell n paa yaa sodaaga la f pa na n tʋm tʋʋmdã n pa na n tʋm tɩ tẽ tɩrse n be zabrã pʋgẽ wa f ka be n be be yaal yaale yaa f bãng bala tɩ bãmb me na n tʋma b tʋʋma wa n segdẽ. B yeelame tɩ wã fãa yaa b sẽn wa n tʋʋl n ges tɩ sodaase la b rɩbd ne zabrẽ wã woto tɩ b sã n tɩ ta zaoor yãoogẽ wã bɩ pa kẽesd b toogo tʋʋmdã pʋgẽ n zãng ye. Dille yaa sodaas kẽer yelle la b sẽn gomdã. Wakat kãngã tɩ o bassin région wã bãng tɩ beene yaa sũ-sãng tɛkẽ tɩ tẽn-bõonego wa Flaso, Madi, Nakura, Bãnwale, Sioma ne Matulai nin-buiidã zukame n zoetẽ n debd pademã commune wã b me na n tɩ bao b yõore yaa Houet province a kibare la tõnd sẽn kõt yãmb wotone wã. Yel-kãngã me yaa sẽn kẽed neb nins n me yik n bob zab teer woto n tɩ kẽ temsã n dat n tʋm b sẽn data yaa bãmba n poog tẽng ning b sẽn boond tɩ Sioma wã zĩ wa kiuugã ra sẽn pisi la yooba wotone n yɛg nin-buiidã pelse tɩ b sẽn kẽ be wa b kʋya limam leb n paas b biig wotone. Rel yella pʋgẽ nebã me sẽn kao zoees wotone wã neb sõor sẽn ta bãmb pisi la a naas menga n mams koomã wotone n gãngre tɩ koomã kell n dɩ bõga wotone bɩ bãng tɩ zoɛtbã me wotone sẽn yõk zoeesã b zoeame n bas b pʋt wotone kẽer menga rũmsi paa moogo. Yaa Adja Amsetu yelle la tõnd sẽn na n gom ne yãmb woto tɩ procureur général la wĩnga n bat yella pa tab raab bilfu. Dɩl procureur général la b yeel n bala tɩ sodaas wotone n kell n tog n fo neda wotone tribunal de grande instance waga de wã pʋgẽ wotone n yiisi. Dɩl yã wã a yaa bũmb bãmb gesg pʋgẽ t'a pa zemse yaa rẽ tɩ b mooneg koɛɛgã pʋgẽ b wĩngi tɩ adb sẽn kongẽ n na n dɩk Adja Amsetu nin-kɛɛmã n kɩs sodaasã woto yaa sẽn kẽer ne GSP rãmbã taoor soaba sẽn kɩs sore tɩ b maan boto. Bãmb me b tika ministre la ninga sẽn geta sari wa yelle sẽn yet tɩ yɩ botone wã n maan botone. Dɩl yel-kãng me kɩtame tɩ bãmb sũur pa noom tɩ b sãbsd yella wotone tɩ ned fãa tara tõog n tara pãngã n tʋmda tʋʋma ned fãa pa tog n tiisa tɩ tʋʋmd ye. Dɩl sã n na n tik yel-kãng pʋgẽ wã sẽn yaa b sõngd n boond b rãmb tɩ avocat rãmbã pa sak kɛgd sulla rãmb yeelame tɩ yã wã me a pa sakd ne bãmb ye kɩtame tɩ pʋs n yãk yam wotone yals b tʋʋmã fasi n gũud yɛla sẽn na n wa kẽngẽ wa bãmb sẽn dat neng ninga wã. Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré bãmb paama sõsga neng ne nenga ne Rusi tẽngã naba Vladimir Putin m sãn-biisi yɩ sɩbrã sẽn looga Rusi tẽngẽ wã. Dɩl kell n yɩ wakato a Vladimir Putin sẽn kell n pẽgs Burkina Faso tẽngã taoor soab wotone neb sẽn wa n kẽes b toog n naag n zĩndi tigsga yiib n saba Afrik tẽms ne Rusi sʋk wotone wã. B yeelame bala n leb n tẽeb n paase tɩ Burkina Faso ne Rusi wa a yaa zoodo. Dell Rusi tẽngã naab meng yãka yam n wilg bala tɩ b na n gesa kala ka wotone n wa ning b ambassade Burkina Faso kaane tɩ ambassada menga yaa bũmb sẽn na n lebg n pak bala pa rẽ b sẽn da paka Burkina Faso ka yaa bũmb sẽn yɩɩd yʋʋm pistã rõanda ra tʋ tɩ 1992 yʋʋmde. Dɩl tẽngã taoor soaba sẽn kẽed neb sõsga ne taabã yɩ wakat b sẽn kell n kose tɩ b gese tɩ zood la wʋmd n tall la gã taab nus tõog n zĩnd tẽmsã yiibã me pʋgẽ yã sẽn kẽed wotone ne arzɛka bao wɛɛngẽ rat n wilg tɩ koosmã wɛɛngẽ dɩl leebga wɛɛngẽ dɩl zĩ-kãng me pʋlms zĩndame b leb n kosame tɩ b wa ning Burkina Faso b sẽn boonda sab tɩ centrale nucléaire tɩ yẽ soaba yaa bũmb sẽn na n tõog n sõnge tɩ kʋʋrã wã wɛɛngẽ wã bɩ zu-loeesã tõoge n kolg weoogo. D na n basa ne CEDEAO rãmba tɩ bãmb kell n mooga b nif wotone ne Niger dãmba m saam-biisi bãng tĩiri tɩ sẽn kẽed neb sẽn zĩnd neb tigs tiidem pʋgẽ wotone Abuja Nigeria tẽngẽ wã n na n gom Niger tẽngã yelle. CEDEAO rãmb yeelame bala tɩ b kõ sã ne Niger dãmb rasmã yopoe tɩ b lebsa Bazum naamã wotone wa b sẽn pa rɛɛga la modg tɩ bũmb fãa leba zĩigẽ wotone. Dell b yeelame tɩ yaa semaine yɛng la bãmb kõ neb nins sẽn deeg b naamã Nigerã tɩ b maan boto sã n pa rẽnda b sã n kɩɩs fãa bãmb me na n tʋma pãng tʋʋm bala tɩ b ges sẽn na n yɩ a soabã. Del CEDEAO kell n paa beene n wĩneg meng tɩ sɩbgr vẽeneg fas wotone yaa tɩ b paga CEDEAO tẽmsã todg wotone ne Niger zãng-zãng. B leb n gesame tɩ Niger tẽngã b ligdãmb sẽn be kogend pʋgẽ wa BCEAO sẽn tɩ yɩɩda sodaasã tao dãmba, b yeelame tɩ b soga yẽnda wotone tɩ gɩdgr be be tɩ b pa leb n tõe n paame n sɩɩsa ye. B yeelame tɩ neb nins n deeg b naamã ne pãnga, bãmb dãmba b gɩdgb lame tɩ b pʋs n pa leb n tõe n tog sogr ye. Dɩl yaa wotone ya bilf sẽn zõbge n kell ne sɩbgr ninsã b sẽn dɩke n palg nin-kãensã wã. Sãn-biisi, ya woto me la d kɩba koeesa tɛkr sẽn da sogl n na n pʋɩ ne rũnã yibeoogã. D pʋʋsd la barka pʋʋd sẽn zĩnd masĩndã moã kell n pa Savane Télévision a gesg zugu. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.